So welcome again to this session. So here we are going to discover how to create tables in Canva. Bienvenue encore dans cette session. Nous allons apprendre ici comment créer des tables avec Canva. Un tableau sur Canva. Je ne parle pas des tables des bases de données. I'm not talking about tables in databases, but I'm talking about tables that you use like in Excel, Word, maybe PowerPoint sometimes. I will show you how you can just create tables easy. Let's go then. So first we create a design, just leave it like this for the sizes and create new design. So once we are in here, I'm going to show you how you can just create tables. Je vais vous montrer ici comment créer une table. So to be more practice, I will try to let's say put in my design a table that exists. Okay. Je vais mettre dans mon design une table qui existe déjà, comme ça nous sommes beaucoup plus pratiques. Okay. So let me just go here and type table like this. Je suis allé sur éléments, je cherche un design de table. Design that could be interesting. Let me just try table shots. Let me just try table design maybe. Alright, so this is really interesting. I'm going to pick a kind of table and try to design the same thing. Let me take this one. Je vais essayer de prendre cette table. Je clique and I have a table. Je clique là et puis voilà, j'ai une table. On va essayer de reproduire cette table qu'on a ici à l'intérieur. Je vais ajouter une page. I will add a page. So as you can see, we have a table here. This is a table in Canva. So a table is composed of columns. This is a column and row. This is a row. Those are the columns. Okay. So first, this table has 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alors, une table est composée des colonnes et des lignes. Alors, dans notre table ici, on a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. On a 8 colonnes et combien de lignes? 1, 2, 3, 4, 5, 6. We have 6 rows and 8 columns. So basically, I'm just going to create a table like that quickly. I will click here. Je clique sur mon design. Je vais sur éléments. Je vais taper table. And I will just take a simple table like this one. Alright. J'ai créé une simple table. Maintenant, ce que je vais faire, je vais rajouter des colonnes. What I'm going to do first, I will try to add columns to my table. Simply. I will just come here, click plus 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. I have two ways. You have two ways to add the columns. You can just bring your mouse here. You can right click and add column. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Nous avons 8 colonnes. Alors, comme vous pouvez le voir, la deuxième colonne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. La deuxième colonne est un peu beaucoup plus grande. Okay, the second column is quite big. So what I'm going to do is, I will just try to bring it like this. Je vais juste essayer d'agrandir cette colonne. Comme ça. I just try to make it bigger. So what you have here, this column, from this column, from the third column to the 8th column, they have quite the same width. De la 3e à la 8e colonne, ce qu'on remarque, c'est que c'est presque la même taille. Ce que nous allons faire, on va essayer de sélectionner. D'accord? Nous allons essayer de faire ça très rapidement, de manière très intéressante. D'accord? So, size column equally. Je sélectionne comme ça. Je fais Shift. I will press Shift and I will select the other columns. Right click, size column equally, like this. So,
those columns have the same size. La dernière colonne pourtant semble un peu plus grande. The list column seems to be quite bigger. I will just try to make it, no, to deselect and to make it bigger like this. Interesting. Maintenant, nous allons passer au design. So now we are going to design our table. First, let me just add the lines that are missing. Nous allons essayer de designer notre table, mais essayons d'ajouter les tables, les lignes qui manquent. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. D'accord? 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. So, je vais essayer de maintenant de... We are going to change the colors. We are going to change the color of this row. De cette... On va essayer de changer la couleur de cette ligne. Comment on fait? Shift. Je clique, je clique, je clique. Je sélectionne. I will click. Let me come again. Je vais recommencer. Je clique comme ça, je fais Shift, je sélectionne, je sélectionne, je sélectionne, je sélectionne, je sélectionne, je sélectionne. Et puis, I have selected the first row. So what I'm going to do is I will go to, okay, I will go to color here. Je vais venir sur couleur et je vais prendre une couleur qui est blanche. Toutes ces lignes sont maintenant en blanc. Mais en bas ici, this one is quite, let's say, I don't know the color, but I think you know the color here. So let me just select this like this. En français, it's mauve. So in English, can you also just type the name for us? Thank you. Je prends cette couleur comme ça. Okay. So you can see that there's no border. Il n'y a pas de bordure. Vous pouvez voir qu'ici il n'y a pas de bordure blanche sur la deuxième ligne. Comment je fais? How can I just erase those borders? Simple. On va venir ici comme ça et I will just come, let's say, here and no like this. If I just add, you will see that there's a border, and I will just say no border like this. Okay, so this is simple. This is interesting. Sorry, I will do the same thing for all my table. You can see that in my table there is no border. I will just come here and let's say what I'm going to do. I will select the whole table. Je vais sélectionner toute la table. Comment je fais? Je sélectionne ici, je fais Shift, je viens ici comme ça. So in this way, I've selected all the table, and I will go here and come and press none, no border in my table. Then I will just come et je vais venir ici, je sélectionne Shift, comme ça. Là, je suis en train, I am selecting the cells. I press Shift. And I will also come and change the color like this. Okay, that's interesting. The same thing here. I will try to do something like this. So I will press Control because I know that the list and this one, let's say this one and this row and this row will be the same, and this row and this row will be the same. Press Control like this, yeah, or Shift, yeah? And I will take the color and I will just do like this. You press Control to do it. Just press Control like this and take a color. No, this one. Yeah, je me suis un peu trompé. I will come again, okay? Here like this. Just press Control, okay? And here we just come and take this color, and here I will take this color. So here I'm done. You see, j'ai fini. Alors, pour ajouter du texte, you can double click on a cell to add a text, like select a cell, right click and
you can normally add a text here. Normally you can just double click inside and add a text. You cannot see the text here because it's white. Okay, just change the color like this to make it visible. You can also increase the size. Okay, you can change it like this. Double click in a cell to add. So this is the way you can add a text inside of cells. Double click in the cell. So for this design, the text it's a text box that has been added inside for this design. You can also go to text. Alors pour ce design ici, c'est vraiment un text box qui a été rajouté. Je vais aller sur texte. Vous pouvez double-cliquer à l'intérieur pour ajouter un texte. Vous pouvez aller sur texte, ajouter une text box et bien sûr mettre votre text box à l'intérieur tout simplement. Et bien sûr compléter votre design. Congratulations, you have created a table using Canva. Thank you. You can also continue exercising yourself to create tables using Canva. Vous pouvez continuer à vous exercer pour créer des tables en utilisant Canva.